Zingirakemwa abacuraranzi Uzingo n'inanga n'imiduri Tuhezagire umukama kuko yimwe n'inaza Umviriza yemwe niyereke Umukama niye kuninaza Ahiriwe abamuninaza bazoronka impera mw'ijuru. Kuri uyu munsi rero mutanguye igihe cyo gukenguruka, nsavye Imana ko yobandanya ibampera umuco wa Noyeli kugira ngo muze mukenguruke mu kuri ibikwiye gukengurukwa, mwongere mwinegure no kuri aho hose bikenewe. Gutyo niho muzoronka umugisha w'Imana mwebwe ubwanyu, maze n'igihugu cacu kikabandanya gihezagirwa. Nibyo twaje gusaba. Iruhande y'ivyo byose ijambo ry'Imana ritwibukije, dukenguruke rero twese twivuye inyuma kw'Imana yadushikanye kuri uyu munsi tukiri bazima, dushobora kuyihaya kuyikengurukira, ikaba iriko iraduha kurangiza neza uyu mwaka kugira ngo tuze dutangure uwundi. Ico ni ico gukenguruka. Twongere dukenguruke akazi kose twaranguye, kaba ko guteza imbere ingo n'imiryango yacu canke guteza imbere igihugu cacu, tugakenguruka ako kazi twaranguye Imana yadufashije kurangura. Dukenguruke kandi abo bose Imana ibandanye icako kugira ngo igihugu cacu cisununure mu vy'iterambere, tuve mu bukene burembeje bamwe bamwe. Twongere dukenguruke nabo bose Imana iguma icako ngo ntituje mu mayira y'ingwano, ahubwo tuyoboke inzira z'ukumvikana n'ukubana mu mahoro, kuko arizo nzira nziza z'abantu b'ubuntu. Imana nibandanye ihezagira Uburundi bwacu, Imana nibandanye iduhezagirira abuyoboye bose muri iki gihe, Imana niduhezagirire n'abana babwo bose aho bari hose. Amen. Oya, oya, nta kimwe ntacyo uzakwiga niyo Mana, ewe Mana uraninaye. Mwami w'ijuru n'isi, turaguhereje ibihugu by'isi yose, cyane cyane ibiri mu ntambara, ababibamwo warose amahoro yawe. Turaguhereje Uburundi bwacu, wabutatse ibyiza byinshi, urabidusangiza twese. Turagushimiye nawe wasize amavuta ngo bakirongore kuva hasi gushika hejuru. Turagushimiye kandi no kuri Sebarundi, kunda umutuzigamire, umuhe ubwenge n'ubukerebutsi washize muri we, ubikuze nka kumwe k'umwami Dawidi, maze igihugu cawe akiyoborane ubwenge n'ubwitonzi nka kumwe k'umusavyi wawe Salomo. Twihetse ku muvyeyi Bikira Mariya no kuri Yezu Kristo umukiza wacu, twumvire Mukama. Mana nzima, Mukama wacu mushobora byose, ndarengukanye imbere y'inyonga zawe iki gihugu washinze kuyobora. Ubwa mbere tubanje gusaba ikigongwe kuko twiyumvira nabi, tukavuga nabi, tugakora ibitagushimisha, mbere rimwe na rimwe tukihebura, tukibagira ko turi kumwe nawe. None Mukama, nutugirire ikigongwe, uduhezagire, ntudukureko ijisho ryawe. Turasabiye indongozi z'iki gihugu ubwenge n'ubwitonzi kugira ngo babe koko abungere batikunda, ubahindure ubagire abarongozi b'intwari bakubaha. kandi bakunda ukuri n'abo barongoye. Tugira intungane zitunganiriza abenegihugu atangurire turinze gusaba. Twumvire se Mana nzima.